Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я «АргӀанара эздел» яха программа. Укх программе вай хьоахадергда мархаш даьстача леладе деза эздел. Бусалба наьха цӀай да мархаш, гӀалгӀашта чӀоагӀа деза да уж. Мархаш даьстача деношка мишта хила деза, малагӀа оагӀонаш лорае еза дувцаргда вайна Ӏаьланаькъан Асхьаба Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Дала ший, Дала болх беркате болба шун. Мухьаммад, вайна ма харра, мархаш доастача дийнахьа гӀалгӀай Ӏадат да-кх герз детташ. Уж пхьораш Ӏолегаш, машенаш Ӏодетташ, наха юхе Ӏолегаш моттигаш нийслу. Цунах фу аргдар Ӏа? Зуламаш дала тара ма лой цунах? Цхьа 11-м году, 11 шу да из, Макка вахар со. Дала къоабал долда вахачун. Амин, амин. Ваханза волчун Дала ваха аьттув боаккхалба. Со Макка водача хана вай коа цхьа улица юкъе зӀамига тагилг хьайра аз. Тагилг. Тахан йолаш я из тагилг. 11 году, тахан 20 да, 26 шу да. 15 шу. Дукха яций из. Цу тика чу дӀа из куш да взрывчаткаш я, валлахӀи, уж ехка мегаш яц аз. ХӀана? Из аз ехкарах, цунах хьайдеш дола ахча дий, хьанал дац из. Наха новкъарло. ХӀана аьлча, наха новкъарло хьо дӀаводача хана, наха сесхаш детташ хилча, наха дӀаводача хана кхера детташ хилча, наха хьона геннаш дуаш кӀера чӀор латкъуш батата. Из мо да из герзаш. ВаллахӀи, дера, цу хана цу тика чу из взрывчатка ехка мегаш яц аз. Аз цу хьалха валац со. Из деррига эздел цу чу хьадоагӀар да из. А хьай цӀагӀара хьаараваьнна, хьай дезал хьанийсбаь, хьай цӀагӀара халхар хьаараваьнна, цул тӀехьагӀа мара наха хьехар волалургвац хьо, волалургвац хьо. Наха хьехар да Ӏа, но Ӏа деш дола хьехар пайда дац, Ӏа хьай коа, карта хьа йоамача лелаш хилча. Ийрча ма даьд, Исрапил. Тхьовра Ӏа ма аллара, дӀаволалуча хана бусалба наьха цӀай да мархаш. Бусалба наьха цӀай да из. Хоза цӀай да. Кхыча болча бусалба наха гӀурбаш дезаду, но вай къаман наха Ӏадат даь, хоза тхьовра денз хьадоагӀаш да мархаш дездеш. Тхьовра со зӀамига волча хана, из да хьона 70-й, 69-й, 68-й шерашка. Со геттара зӀамига волча хана из. Цу хана мехкараша байракхаш йора. Кулгаш хьа тиг-тига, чӀоагӀа хоза йора. Цу заман Ӏадат дар из. ТӀаккха дас говр ийцар, къаьстта сона тӀахьа аьнна говр ийцар, кхоана марха я тахан. Из говр ийцача, ваха-вахе, дӀаоаш там беси, иштта маьре баханца кӀезига боккхагӀа бола мехкарий бий, хулаш багӀаш, Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха мича баха а ховш, хьайна дукха байракх мича лургья, мича фу да ха ма хой хьона, цун чам баха. Ваха-вахе, цхьанне хьалора байракх, цхьанне хьалора, уж байракхаш бий эхке, говраца цхьанне чӀоагӀа хоза лелар. Мехкарий лерхӀам бора, боккхийча наьха лерхӀам бора, зӀамагӀчар лерхӀам бора. ТӀаккха тахан Ӏа яхача тайпара, байракхаш дӀаяьннай, Ӏадат кхыдар хьадаьннад, ёлкаш хьадаьннад. ТӀаккха кегийча нахага, цу мочмашка герзаш кхувсаш хилча, наха новкъарло еш хилча, наьха хьона сатем боабеш хилча, цу ийрча фу да? Хоза вай ма нах во ба яхац, нах дика ба. Дика ба чӀоагӀа, эздел да, гӀулакх да, мехкарий ба, кегий нах ба, боккхий нах ба, но вай бувцараш из, наькъа тӀагӀолаш хилча, наькъа бардураш яккхай, лежачий полицейский оал цох. Уж бардураш санна еллай. ХьавоагӀаш вола саг вий, во саг, цу во сага еллай из. Амма бакъда цу во сага еллар хьавоагӀаш дикача сага бала хул цунах. Да. Цудухьа из мо хӀамаш наха новкъа доацача хана, везан Даьла, со бахьан долаш укх наха хала ма хайта ма хилийталахь, аьнна, йиӀиг йолчо, кӀаьнк волчо, уж бераш дӀа арадоалаш хилча, уж бераш дӀа арадоалаш хилча, шоаш мишта лохаш шоана, шо марха къоабал дувца лохаш да шо. Марха къоабал фуд? Бусалба наха бӀарчча бетта марха кхаьбад. Из бӀарчча бетта марха кхабарах царна лоцу боаккхаш, нахаца зерат дар, бусалба нах болча коа Ӏочувалар, бусалба саг коа Ӏочувелча, цунца малейкаш хьачудоал. Из бахьан да ер аьле, хоза хьехар деш, дас-нанас а лелаш хилча, Исрапил, эггара чӀоагӀа тахан эшар из дар. Дувца дукха дар ер, ха яц, ха яц яхаш. Уж бераш хьалха дукха-дукха лелар-кх, хӀанз лелачура марха къоабал дувцаш. Ай, из дика аьлар Ӏа. Хьалха дукха лелар. Хьалха дукха лелар, лелар, эзделаца лелар чӀоагӀа, гӀулакхаца лелар. Тахан хьо дӀакхоавелча, масала, воккхагӀчар е йиӀигаш бӀараш эцар, ёлкаш эцар, носки лора, наха кара кховдар, сагӀа ма дий из, хьабаьхкача наха хоза хьона хьокхам ба, бераш хьона хьаараделе, ну, тахан бакъдар аьлча, кӀезигагӀа лелакх яхаш тайпара. Ну, кхы кӀезига. Хьехам бий, хьехам. Тахан хьехам эш царна. Хьехам эш царна, Ӏочу сискал мо хьехам эш царна. Школерча, ишколерча хьехархоша, цӀагӀара дас-нанас, хьоалчагӀ деш мичка, укхаза, Ӏохайча, вахача, ваьннача, массанеца мичка, хьехам яхар амар дӀахьоргда из, из хила дезаш дар тахан. ХӀана аьлча из вай ца хуле, унахьа фу хургда аьлча, ер къам, гӀалгӀай къам дӀадоалаш, кхыдола къам хьахургдолаш, вай Дала лорадолда цох. ХӀана аьлча эздий къам ма дий ер. Мухьаммад, марха даьстача дийнахьа наха шоай леладе деза эзделах фу дар дувц вайна? Из марха даьстача дийнахьа Ӏийде, гӀурбан Ӏийде, чӀоагӀа деза Ӏийдеш да уж. Бусалба наха чӀоагӀа Ӏийдеш да уж, тӀаккха укх гӀалгӀаша, хьал мичара хьаийцад цар уж? Мичара хьаийцад цар уж? БӀарчча бетта марха кхаьбе, баха-бахе, Ӏийде дий, тӀаккха цхьабараш Ӏийд далалехь бахе кашамашка байнача наха кодам бу. Цхьабараш Ӏийде дий, Ӏийдеш лаьрхӀа бахе кодам бу, цу баха-баха байнача наха. ТӀаккха, цу марха доастача дийнахьа леладе эздел малагӀа да, эггара чӀоагӀа эздел да. Уж марха даьстача дийнахьа хьо араваьнна, эггара хьалха хьай да-нана вар Ӏочуваха, Дала гешт долда байначарех. Амин, амин. Ӏочуваха, цу даьца-наьнаца мел къоабалдича воалар, масала. ЦӀена воккхагӀа вола саг вий, воалар. ТӀаккха зӀамагӀа бараш узалуш хьабоагӀар. Тхьовра иштта дар из. А тахан зӀамагӀа бараш дӀабаха безаш ба боккхагӀа бараш. Яхаш дӀадаккха йиш яц из Ӏадат. ГӀулакх дӀадаккха йиш яц, эздел дӀадаккха йиш яц. Ӏочубахе, цу даьца-наьнаца мел къоабалдеце, тиша бегӀа бехе кӀезига, цар чай-пел мале, цар дог хьасте. Цул тӀехьагӀа дӀаарабаьле, лоалахо ба, чехка ба лоалахошта йист хиле. Царца дӀадика ювцаш, марха къоабалдувцаш, хоза хьона эздела дӀагодаш, тӀадувхача гӀирсаца, тӀатуллача кийнаца, тӀадувхача хьона маьченца, хьа деза лелача гӀулакхаца чӀоагӀа. ХӀанз тахан, укхаза доагӀа, укхаза Ӏалам кара да дац сона из. Тахан йолкхаш тел. ТӀаккха иштта яха пачкаш, ишка сайх лелаш ба боккхагӀа бараш. ЧӀоагӀа ца товш да из. Аз сайна хьайолча бакъдар аьлча, шура хьа а яьккхе, носки са Ӏочуйолл, из каьхат тӀадувц цӀагӀа. Из да-кх из эздел, цхьа ди хоза, хоза лелаш оагӀорахьа, хоза лелаш хьа зӀамагӀчарна бӀаргадайча, Даьла ма хоза эздел боккхий нах бар-кх уж Ӏодиллаш. ЗӀамсаг гуле, йиӀиг яле, тахан мехкарий, Даьла раьза хилва царна, Даьла раьза хилва царна. ЦӀагӀа бахача хьона несарий, Даьла раьза хилва царна. Истол кийчдий, истол бӀарчча шера, бӀарчча шера ахча Ӏодий, доацача мехкара. Цу бӀарчча шера хьоалчагӀ деш ма тайпара хьона, из истол кийчдий, бусалба наха да аьле Ӏооттаду цар из. Амма дӀачуваьнна дага ца гора. ДӀачувенна. Цу тӀа мел йола хӀама яа яхац хьога. Обязательно дӀачуваха цу чу дулх даа яхац хьога. Цу тӀа мел йола хӀама кхоаче яхац хьога. КӀезига сагӀа кхийтта эздел. ДӀачувеле, пайхамара салот диле, Ӏохай, е чай-пел мал, е хи пел мал, алхьамд дийша, Даьла раьза хилва хьарвал, наьха дог хьоастадале. Из да-кх из эздел. Ну, цун дукха дар из, Сураб. Да-нана хьоахадир, эггара хьалха лархӀе гаргало из я-кх, мархаш доастача хана дӀахо лоалахой, кхы тӀехьа тӀабоагӀа захалаш, иштта хила дезий из? Оццай болча, тхьовра хьалха мишта дувгӀа аьлча, оццай аьшка болча, цхьа денаш хаттар, оццай болча сарахьа водар. Найц. И наха бӀаргагургвоацача мехка, ваха-вахе, хьай устийшийца, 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 царна даь-нанна бӀаргагургвоацаш, дӀа а вахе, ваьгӀа-ваьгӀе, хоза мара къам дийце, вахача а, дӀа даьна-нанна бӀаргалваьнна, совгӀа ваьнна, кӀорда ве ца вагӀаш, хоза ваьгӀа-ваьгӀе, хоза чам баллалаш, чам баллалаш ваьгӀа-ваьгӀе, хьай устийшийца доагӀа гӀулакх леладе хьона, хоза хьона хьайна водар. ТӀаккха захалашка, гаргара нахага дийнахьа вахаш, делкъе вахаш, лоалахошка вахаш, ну, эггара хьалха оттаде деза моттиг, тхьовра вай яхача тайпара, да-нана, ехе баха лоалахой. Цу наха царна эггара хьалха царна мара къам дувцац, хӀана аьлча из хьа лоалахой, из хьа да-нана санна тхьовра хьалха бар из, гаьнаш веший лехар лоалахо толаеле. Долаш дар. Йовлакхаш ийдеш чӀоагӀа къахьег вай кхалнах. Хьалха сона ма харра, уж йовлакхаш кӀезига хиннад, къаьстта мехкарий шоаш хьатегаш хиннад из. Геттара лоархӀам еча бехкача наха мара луш хиннадац. МалагӀа нах хиннаб цар, лоархӀаш хиннараш цу хана, цу мехкараша? Цар лоархӀаш хиннараш, къаьстта эггара хьалха боккхий нах лоархӀар цар, боккхий нах лоархӀар, хӀана аьлча воккха саг, хьачувена саг чӀоагӀа бехке ва. Шоай найц, захал, йиша-воӀ, наьна-воша, даь-воша, даь-нохий, эггара хьалха цу наха лоархӀар лора, хӀана аьлча уж бочам бий, хьабаьхкача. ТӀаккха ший царна, масала, йоӀ цхьаннахьа балха яле, из балха йолча мехка бола новкъостий баьхкача, царна хьона совгӀат лора, е иштта цу тӀа лелар уж. Тхьовра яхача тайпара дӀадолалуш ялар аз. Уж марха къовлабеча хана хьона ноанахой, даь-ноанахой, бусалба сага чӀоагӀа гӀалгӀачоа бехке ба даь-ноанахой. Геттара чӀоагӀа бехке ба, тӀаккха ноанахой ба. Уж ба-кх уж тахан цу цӀагӀара наха лоархӀа безараш, цар сий дезараш, тӀаккха бераш, кегагӀа бараш, бохьа. Царца кхыдола гӀулакх леладе, царца. Царна хьона ер долча йолх денна, цунна чу бӀар денна, бӀар ца ваьнна тахан-м саькъаз, керхен, тхьама тийла царна, цхьацца болчар. Цхьаькха гӀулакх, Мухьаммад, хӀанз наькъа гулбале кегий нах машенаш гу бе, марха латташ хул-кх уж, уж хижа мелаш, дӀачубаха сагӀа ца кхеташ, из моттиг хьоахайий вайна? Болх аьлча, тахан Ӏа укхаза аьнна хӀама чӀоагӀа цхьаболчо харцахьа кхетаду. Вай сага хьона, цхьан сага хьона да аьнна оалаш дац вай къамаьл. Эггара хьалха сайна дувц аз, вӀашта дувц вай ер, вӀашта ховргдолаш. Тахан Ӏумар наха дигар, наькъа дӀахо, тӀа цу телевизора чу, цу лелаш, цу кегийча наха цар леладеш, шоаш биъ яхе, цхьа хӀама леладеш дий, из хьаийца аз Ӏадагдаь. Шоаш биъ яле, цунах цхьа хӀама хеташ, из ийеш, цунца хий мел луш, кегий нах лелабе, чӀоагӀа ийрча болх ба из. ЧӀоагӀа ийрча болх ба из. ДӀаводаш воккха саго фу тӀа леладар аьнна аьлча, цун да, цун даь-воша хьабаьхке хьона гӀаре отт, цхьаболчар берригаш оттадац аз. Бола хӀама моттигаш вай хинна. Наькъа гулбенна латтар во-м дер да, ийрча-м дер да, Даьла сийлора, тхо долча хана оаха-м леладацар из. ДӀаболхача мехка, наькъа дӀаболхача мехка, тахан уж кегий нах дӀаэтта латташ ворхӀ, бархӀ, кхоъ, виъ, пхиъ, цхьанне цаӀ хила мегаргвий? ЦаӀ хила мегаргвий, цаӀ ераш мегаш хилийта? Кхеташ. Е цаӀ хила мегаргвий кхеташ? Хьал леладар дар вай ер. Е нагахьа санна цаӀ дой, оаш бехк болаш, шоаш тарлургвац со. ХӀана аьлча наха бӀаргагу со. Тхьовра боккхагӀчар оалар: хьо хьай биъ бӀаь никъ вале, хьай коа вале, Ӏа леладаь бӀаргагургда наха, аьле. Иззал дий цхьа эздел, вай наха во болаш дувцаш дац къамаьл, вай эздий къам да. Кегий нах дика ба, мехкарий дика ба, гӀулакх дика да, къам дика да. Вай дувцараш-м дӀа цхьацца бола из моттиг, из ийрча хӀама хургдоацаш, из да вай дувцар, деций? Из да вай дувцар. ХӀана аьлча сага хьехар дий, Даьла салам цунна, Даьла Элчанга Дала: аз хьо нах кегабоахаш вац хьона. Хьо кхеталургбац хьона нах. Наха амар дехьа вода аьнна пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Вай дувцар-м кӀезига цхьанне ийца дӀаэцаре, цаӀ метта боагӀаре, цу ворхӀ-бархӀ сага юкъе латташ ва, генараш долаш латталбаш, хий мелаш латталбаш, е кхыдола хӀама эшаш латталбаш. ТӀаккха наькъа дӀаводаш, машенаца дӀаводаш мехка, цу наькъа хьона, цунах ца йоагӀаш обгонаш еш, сигналаш етташ лелаш, малагӀа да лоархӀ цо, малагӀа нана лоархӀ цо, малагӀа воша лоархӀ цо, малагӀа къам лоархӀ цо саго. Эггара чӀоагӀа из хӀана аьлча, нах лерхӀам беций царна. ХӀанз наькъа тӀара Ӏа хьалхьоадаь, Мухьаммад, авареш еш, сиха хехкаш машенаш хийла сакъердаьле моттиг нийслу-кх, мел хьовзам хул цу мо метте. Дала гешт долда байначарех. Цу мо метте. Дала тӀакхетам болба царех. Дала безам, Дала даькъала йойла царна. Цхьа бусалба саг вер, цхьа бусалба саг вер. Малх болехь, малх буза мел бусалба адамо барт баь цхьа саг вийча хьона, уж берригаш Дала даькъаза боахар, йоах Дала. А вай бакъдеш тахан саг ве валла халахетац. Халахетац, хӀана аьлча, наькъа боагӀачоа ирча болх ба. Наькъа тӀа эздел лорадоре хургдацар уж хатараш, сиха ца лоре. Молла волча вахар йоахар, молла цӀи йоаккхаргьяц аз, Дала гешт бейнаб уж. Вахар йоахар. Машен ийцай аз. Машена сайна моаршон жай даккха венавар, сога жай даккха сона, аьлар йоахар. Моллас аьлар йоахар: хьо наькъа дӀаараваьларе, цу наькъа тӀа биъ сенна герга кхо са болаш дукха жайнаш латт хьона, аьлар йоахар. Уж фу жайнаш? Знакаш латт хьона, аьлар йоахар. Ӏа царех хьадой, наькъа лорхӀаргва хьо. Тахан наькъа дӀадаьнна саг вий, гужевод ва из, водитель ва из, хӀана аьлча машен ловш саг ва из. ДӀадаьнна сага цу наькъа тӀа 80 километр, 100 километр, 50 километр, 60 километр, ший-ший боарама Ӏооттаяь моттигаш я. ГӀаш волча сага тӀехьавала оттаяь, жакаш хьакха, хьаяь карт мо, пешеходный переход оал цунах, переход я. Наькъа дӀаводача сага хьона обгон йиш яц аьнна, оттаяь хьона знак да. Сплошной линия, из хьона мухӀар бе оттаяь знак да. Дукха хӀамаш да цу чу. ТӀаккха вай, опять же, берригаш алац вай. Вай хьона, из пешеходный переход ба, из фуд ца ховш, цу тӀа корзагӀбоал, кхычахьа корзагӀбоал, дӀатӀатехача ца ховш хилар аьле, ца ховш хинна хинна деце, Далла мухӀар а фу даьд? Тахан Дала буталба хьона из пхьа, Дала буталба хьона из, наха буталба хьона. Ну, Далла мухӀар а фу даьд? ХӀана аьлча бусалба сага ер доккха ма дий. ХӀана аьлча хьа карагӀ, даже Ший карагӀа сага кӀормаца дер. Тхьовра ГӀайрбик-Хьажа, Дала гешт долда цунна, Наьсаре венав из, дика саг хиннав, перекрёстке, Икажевский, дӀатӀахьаьшале, аьрда тӀора кашамашка воалл дӀаволча хана. Дала декъала волва из, дика саг хиннав. Из ГӀайрбик-Хьажа гӀаш Буро тӀа вахе, цу Буро тӀа ваха гӀаш тӀавоагӀаш хиннав из. Ший цӀагӀара дӀаараваьлча хана: «Ва, са доаллаш йола хӀама дӀаяла са куг кӀалхара», — оалаш хиннад цо. «Са доалла хӀама». А вай боабеш нах ма бий. ТӀаккха мел нах боаб, мел ха дар, хӀанз цо е шу дуланза царна, укх шин бетта, хьо цецваь чот ваь нах бен бе. Къаьстта цу аварешца. Къаьстта марха даьсташ дукха болаш ма. ТӀаккха марха даьсташ хьона, цун марха нах ара ма бале, тӀаккха хьо бахьан долаш, хьо бахьан долаш, хьона из машина сихлал, машина, со се лехача ва, сихлал, ну, цу наькъа хьона Ӏооттерча накала цун хьона тӀехьавалац цӀаккха. Нах лорхӀа ма безий, наьха эзал хила ма дезий, хьай сий лорхӀа ма дезий, Даьла духьа хила ма еза хӀама. Иштта да-кх из. Мухьаммад, фу ха яллалца вахаш марха къоабалдувц? Из хьоахаде. Даьла бакъдар аьлча, уйла арабаьле тхьовра тхо лелача хана, нах Ӏобувш хайи, пхьера ламаз даь даьларе, цул тӀехьа саг водацар. Цхьа геттара бехке саг хилча ма водар. Вахача, вахача хьона, тахан цу наха урс ца веш, дӀакхоаве лаьхал хьо, гаьнара хьавена хила хьо, вахана ваг воацаш, е СоагӀапче вена хила хьо, МагӀалбике вена хила хьо, Инаркъе вена хила хьо, хьавеча тӀаккха дӀачуваха, веха-веха, кӀорда ца веш хье, кӀорда ца веш. ДӀаваха хилар. Нохчашка хиннав цхьа дийша Ӏалам саг. ТӀаккха могаш воацаш метта дижав из. Из метта дижача тӀаккха цунга хьажа бахаб зерате, цу юртара туркхаш а, тхьамадаш а, моллаш а, боккхий нах гулбенна. БархӀ вале, ворхӀ вале, вай тахан укхаза Ӏадам дий из. ДӀачубаха салот аьнна, Дала моаршал долда хьона, Дала гӀо йоах, фу хьал да хьога, мишта да хьа гӀулакх, е къамаьл де, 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 дика хьал да сога. ТӀаккха тхьовра Ӏа яха хинна хаттар дий, цу хаттарал тӀа тӀехьалелха, геттара гаьна баьннаб ераш. Бахьаш. ТӀаккха унахо Ӏа мел дувце а, мел Ӏа цунна ловца боахе а, унахо ма вий из. ОагӀарвала безам боагӀа цунна, кхыдолча хӀаман дӀа-хьа безам боагӀа цунна, могаш ма ва из. ТӀаккха аьлар йоахар ахар цхьанне: «Укх моллайна дуӀа деза вай тоалагулаш». ТӀаккха ахар аьлар йоах: «Е дийша саг ва, тӀаккха могаш воацача саго деш дола дуӀа чӀоагӀа деза да, могаш воацаш хьо дийша хилча, укхунна дергда вай дуӀа». Молла шига хьалаьцар йоахар: «Везан Даьла, сога хьажа баьхка баха наха дӀабаха иман далахь». Из да-кх из. Массадолча хӀаман жоп из да цу гӀулакха. ТӀаккха хӀанз, Мухьаммад, мехкарий болча кегий нах нийсбелча, цу кегийча наха цу мехкарашта леладе деза эздел цу марха дӀачубахача, из хьоахаде вайна. Бакъдар аьлча, мехкарий бий, мехкарий. ДӀааьнна дош ахар харц ца кхетаду тахан. Мехкарий эздий нах ба, мехкарий эшаш нах ба, къаман ганз я из. Уж мехкарий, цу мехкарий лерхӀам чӀоагӀа беза кегийча наха, дӀачубахача. Эзделца, гӀулакхаца, цар лерхӀам беш, йиша-йоӀ ура оттаяьй кегийча наха гӀулакх де. Цу метташка ура оттача, тхьамада вагӀаш волча саго, кегийча наха тхьамада вий цу вагӀача саго, цкъа динаш хаттара сайна жоп хилаш аз. Ега хьа ялгӀаза, хьа дотал шоай аьнна, оаркхочура пил хьаийца, пил бедал дӀакховдаяр йоахар. ХӀанз ший ӀаьдагӀа цу ега сий доаде воалл из. Е, ер бегаш бе воалл, но бегаш кхыча тайпара беш, цу тайпара хьона ца беш. Ну, ега Дала дукха йоах, тахан йолаш из Дала дукха йоах йолаш из. Овдал хиннаяц. ЗӀамсаг аьлар йоах, из пил Ӏа ма оттаделла аьнна. Кегийча наха оттаде эхь ма дий хьона, къарахьашта. ДӀа а яха, Ӏаьрча лочунга цхьа бе е, воше хьаена, шортига Ӏочутетта. Из кипяток Ӏочуетта, шортига Ӏочуетта. Ӏочудоттача, Ӏочудоттача аьнна, курза яьр йоахар. Яьлча, кегийча наха мехкарашта чӀоагӀа эздел деза. Эздел малагӀа да? ДӀачубиллача, де дика хилда шун. Из де дика хилда яхар хьона, хьо зӀамига волаш, уж кегий болаш хьо воккха волаш дац из. Эздел да. Эрсаша оалаш да из: «Доброе утро, добрый день, добрый вечер». Яьлча, сага царна дӀачуваьлча, хьайна моаршо цу цӀенца дӀахаттаде, де дика хилда шун, се дика хилда шун, аьнна, дӀаалар хоза да, хоза гӀулакх да чӀоагӀа. Из аьле, хоза дӀачуваьле, тӀаккха хьона, тхьамада хул, тхьамада хайна, ма Ӏохайша, хоза баьгӀа-баьгӀа, йистхиларца, белаш боацаш, тӀехьа даьнна дикдеш тайпара хӀама ца юаш. Хьалха, Мухьаммад, йига лаьрхӀа йоӀ белгалъяьккхача фусаме зӀамсаг дӀачуводаш хиннавац марха, сенца товза хиннад, хӀанз эздел кхоабаш хиннад цу наькъа? ЦӀалата, цу цӀагӀара вар, цун хала вежарий уст-да ва, уст-нана я, уст-вежарий ба, уст-йижарий ба. ТӀаккха из хьайоагӀар цун нус я, цунца эздел де цун, дӀавахе наӀар дӀаэтте, цу метташка ший доагӀаш дола совгӀа дӀадале, ший хьона маркъом дийце, хоза эздел дӀаволалур. Эздел дӀаволалур хьаара ехе, хьаара йоагӀа йоӀ шийца цхьаь яцар, шийца цхьана йиша яле, йиший бер дале, е хьона кхыдар цхьаьнца хьаара йоагӀар шортига. Хьаара яле, цу чу хьона маркъом дийце, боккхий нах фу деш ба? Салам-моаршал ала. Или царца хьона хоза муса баьккхе. Цхьа эзделаца, цхьа гӀулакхаца дакъа зарге деций? Дагадехар тахан хьона, дагадехар дӀачу ер мегадар, мегадар яьнна. Тахан хӀанз уст-да вале, уст-нана, хьачувале мара вес оал тахан из, хьакхашло дий? Хувцалуц, кхы хьалхувцалуц. Хьакхашло, со се зикри зертал дукха хой, дукха хой. 70-й годна цар мурдаш декъалур со. ЗӀамига бер дар со. Ну, дас хьона дӀакхувлар. Цу хана боккхийча наха оалар. Сона фуд хацар. Сона фуд хацар. Боккхий нах, кегий нах баха-баха Ӏохайшар яцар. Уц яш ховш ма бу, захалаш ховш ма бу, чалхе кегий Ӏохайшача. Газета ховш ма бу уж. Цу кегийча наха шоаш царна воккха саг хьавора. Цу хана сона фуд хацар. Ну, тахан цу хана царца лелар хьаийцад аз, тахан накъадаьннад аз. Из боккха чулоацам болаш хӀама. Из воккха саг хьаховцар Ӏа. Из воккха саг цу истол доагӀаш долча. Тхьовра хьа а вена, из хьайна тӀера барзкъа нийсдеш, ухьалаш син нийсдеш, дӀайистар вена, дӀахо вена, из барзкъа нийсдар Ӏа, Даьла раьза хилва хьона. Хьайна чу хоза хьехам ба из, хоза эздел да из, соца лерхӀам бе. Из мо цу кегийча наха шоайла хьакхашта хургбоацаш. Шоайла хьакхашта хургбоацаш, шоайла веларгбоацаш, воккха хьаховра цар. Хьаховра, из воккха хилча, цу ма хьежа ба уж. А тахан кегийча наха фу ду, уж боккхий нах безаш бацар аьнна, юсар баьхе, баха Ӏохайша шоаш болх бу, ийрча болх бу чӀоагӀа. ХӀана аьлча боккха ба уж, боккха хилча цу кегийчарна дӀадала хӀама хургдац царга. ХӀана аьлча цар хьаийца тӀоаргаца даьсса хургда, тӀаккха дӀадала хӀама хургдац. ТӀаккха дагадеха леладе дезаш хургда. ТӀаккха цу гӀулакха захалаш воде, уццеш воде, мехкарий болаш воде, усташ болаш воде, мичча воде сагаца царна гӀалгӀай эздел, гӀалгӀай эздел дӀадаккха йиш яц. ХӀанз масала мархаш дӀачубаха кӀал нах багӀаш хилча, кхы нах хьатӀакхувлаш хилча, цунах фу аргдар Ӏа? Мел эча тов из. Бакъдар аьлча, Исрапил, тахан цхьабола нах хьона зикре, зерате, дехьа-сехьа хьакхашта болаш хӀама хулий, масала, ший тоаба я. ТӀаккха хьона тахан укхаза хьабаьхкараш кегий нах ба. Найц хила уж шийца царна кегий нах болаш. Е дӀаоалаш кустеце, йоӀах бӀарг тохаш зӀамсаг хила из. ХӀана аьлча тахан мархаш васта тахан массадолча фусаме дӀачу маӀан болаш, дӀачу цу чу цун буралца, цун оамалца, цун гӀулакхаца, хьажа, цу оттача хӀаманца, кийчъяьча хӀаманца, цун гӀулакхаца хӀама Ӏомадар да, дӀачубахе цу чу яхе а яхе, бӀарг техе моттиг хиле, тӀаккха цул тӀехьагӀа юха хьона нах баьхке, цу муш мешке дукха хинна гаргалонаш я. Дукха гаргалонаш я. Цу метташка хьона из кӀал нах багӀаш хилча, тахан кегий нах багӀаш хилча, цу тайпара гаьна хургба уж, захалаш хургба уж, е да балха бахка хьабаьхка нах хургба уж, цу наха хьатӀакхувлар чӀоагӀа хоза доацаш гӀулакх да. Хоза доацаш гӀулакх да. Хьабаьхка бале, бехк ца боацаш хилда уж. ДӀачудоагӀаргдар оаш, дӀадохаргдацар оаш, хьаьший ба кӀал. А да цар, е дӀабахар ба боацаш хиле. А укх мочара фу деза? ДӀатӀахьежача гаьна баха безац, лагӀаш бӀаргагу, наӀараш бӀаргагу, маьчаш бӀаргагу, наӀараш машен бӀаргагу. Даьла раьза хилва шоана. Аз эздел даь хӀама да-кх из, эздел даь хӀама. Даьла раьза хилва шоана, хьажа аьлча, хӀанз ма ала, сарахьа юхадоагӀаргда тарлой. ЮхадоагӀаргда аьлча, кӀалвус хьо, юхавоагӀа аьле шоаш тарлой. Е кхоана доагӀаргда-кх аьле, хоза бехказа ваьле, дӀа ца гургдаш, тӀаккха фусам-даьшта ийрча доацаш, хьона хала доацаш, хоза дӀадерзадац из. Иштта деций из? Иштта да-кх. Хьо дӀакхоавеларе, дӀаводача хана хӀана машен бӀаргагуш, дӀачуводаш. Дера хул. ТӀаккха хьона хьаараяьнна йоӀ я, даже, масала, цу йоӀа барт лугаш вар хьо. ТӀаккха дукха хӀама доал цу чу. Из Мухьаммад да-кх уж. Мухьаммад, масса ди да маӀача наха белгалдаьккха марха къоабалдувца? Тхьовра хьалха, бакъдар аьлча, ну, тхьовра хьалха ха я, тахан вӀашагӀкхетта йиш йоацаш хӀама я тхьовра. Тхьовра нах кӀезига бар. Юрта дацар 40 мара. ТӀаккха урам оал цунах, улица дацар цхьа 10 мара. Тахан юрташ хьаяьржай. Со се хӀанз марха луш хилча, Ачалкхе, Яндаре, Пхьилекъа-Юрта, Наьсаре, Водоркха, дӀаваха моттиг йоацаш, иззал дукха нах лелар, нах кӀезига бар чӀоагӀа. Тхьовра хьалхагӀа, хьалхара ши ди хьона, кагийча наха дар, боккхийча наха дар. Со сенна, аз хӀана аьлча, маӀа нах, кхалнаха къамаьл ца дувцар наха аз. ХӀана аьлча, цхьа хоза товш ваца къамаьл да из. Кагий нах, боккхий нах дӀааьлча, дӀадувцаш цигача. Цигача хьона кагийча наха, боккхийча наха, цу наха, захал волча, найц волча, гаргарча волча, лоалахоча, кхыча хьамоагӀача наха, юртара болча наха, цу наха оттадаь ши ди дар. Шинна маркъа лувцар, кхоалагӀа ден воагӀаш хилча хьона ийрча лоархӀар чӀоагӀа. Ийрча лоархӀар. Цхьа хуле, цхьа хьакхашта лоархӀаш хул цхьа йола кхалсаг, кӀалхара фусам-нана яле, е усташ хиле хьакхашта лоархӀаш. Ай, фу леладу, кхалнах воагӀаш, е ма воагӀа, или бегаш беш. Леладора. Ну, тахан бахьан аьлча, ши ди, кхо ди, диъ ди, пхи ди аьлча, лелаш хул цхьабараш. Цхьабараш кхы деш лелаш хул. Цу моча наха, Исрафил. Юха, цхьабараш балха болаш нийсбой цу дийнахьа. Балха болаш нийсбой. Юха кердоаккх аз. Наха, нах во ба яхаш дац вай мел дувцаш къамаьл. Нах дика ба, Даьла сийлахь яле, 75-м году тхьовра хьадар аз, кхо ди аз марха кхаьбача доккха ма хетар сона. 75-й год да из. Цхьабараш доккха къамаьл дергда, кхо ди марха кхаьбача. Цу хана амар нахьа дац, хӀама дац. Тахан кагий нах бусалба дин чу ба. Бусалба дин чу ба кагий нах, мехкарий ба, кхо бутт марха кхоаб, кхо бутт кхаьбар. Но вай дувцар, вай дувцар. Вайнаьха Ӏадат дий из. Из Ӏадат дий, иштта хиннадац яхаш вай цӀагӀа хьежача харц да вай. ХӀама кӀаьда хила деза. Дала хьа мел кхеллача хӀамал, Даьла хӀамал, Даьла Элчан. Дала хьа мел кхеллача хӀамал кӀаьда волаш, мерза волаш венав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цу пайхамара уммата вай хилча, вай цунна тӀехьа кӀаьда хила деза. ЙиӀиг яле веза, зӀамсаг вале веза, воккха саг вале веза. Опять же, уж кхалнах, маӀа нах яха хӀамаш дий, дӀадаьха яр. Хоза вайнаьха Ӏадатца, хоза эзделца хилча хоза дар-кх моллагӀа дале. МоллагӀа дола хӀама дий цхьа, гӀалгӀай мотт, мишта, гӀалгӀай мотт эздий мотт ба, гӀалгӀай мотт хоза мотт ба, гӀулакхий мотт ба, наха хьехам беш мотт ба. Тха дас оалар, Дала гешт долда царех. 97 год вар тха да, Дала гешт долда царех. Дала тӀема даькъала йойла цар. ГӀалгӀай мотт хьона хой, укх дерригача дунен мотт хургда хьона, оалар цо. Хьо тахан вай къам, тахан белгалдаккха ца кхаьчац. Укх дунен дукха къамаш да. Вай дувцараш из дац, вай дувцар гӀалгӀай къам да. ХӀара къаман ший-ший Ӏадат да. ТӀаккха вай гӀалгӀай Ӏадат да, из Ӏадат дӀадоал ца екъера, вай эздел ца хилча. Вай да хьона нускал хатӀа дӀатохе Ӏадат хила деза вайга. Нускал Ӏардоккхуш хуле Ӏадат хила деза вайга. Уццешка гуде Ӏадат хила деза вайга. Даь-ноанахошка гуде Ӏадат хила деза вайга. Ноанахошка гуде Ӏадат хила деза вайга. Лоалахошка гуде Ӏадат хила деза вайга. Массанахьа хоза гӀулакх де, хоза гӀулакх. Хьа дегӀацара эздел, хьа дегӀацара эздел. Эздел мишта хила деза? Бакъдеш къамаьлца, тхьовра хьадарий, кагий нах гулбенна, это бегаш белача. Бегаш бе боацаш, шоаш бегаш беш наха бӀаргагургбоацаш, дӀа машина кхыча бӀаргагургбоацаш. Мухьаммад, малагӀа ловца боаккхаргба вай кхувшача тӀехьен? Кагий наха ловца боаккхаргба аз, эггара хьалха ловца боаккхаргба аз царна, боккхийча наьха лерхӀам бергболаш. Боккхий наьха сий дергдолаш, боккхий нах лоархӀаргболаш, шоай да-нана а, гаргара нах а, наькъа нах а кхыбар лоархӀаргболаш, из боаккхаргба ловца. Мухьаммад, Даьла раьза хилва хьона, тхо долча хана Ӏаламате боккха пайда бергба аьнна хет сона тахан вай хиннача къамаьла. Хьамсара телехьежархой, передача йилла хьачукхаьлар, Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо.